Kardom kadokave la neli video kelang arat do-an aphan ta. Pini avideo nangpaklang ponji pu abangke labang henlo je Dongkamukam along isi kelang mesen ma isi kachethang klong adim along amondir hedi. Ekdom langmepik lapen harlong angse longdang arlo si mondir ta kedo. Lasi laso video si nanglitum aphan nangpaklang ponji pu. Lasi kadokave ta kecheng ma kejut an nanglangdun non de. Avideo koson pon nanglitum mo comment along nangpidun non, nangpachini non hedi, langmesen pu seta ma adim konatlo pu seta hedi, hako neli nangthanthu pame pu he, lasi kecheng kejut nanglang non de ha. Non labangke kelucheng agate lo de. Don atum, agate ta kelang meso kali jo. Lasi nanglangbom non, nangpaklang ponpo de, ho angsong athak an, ho harlong angsong achilun hedi. Ho pan amondir kedo adim ansi nangpaklang ponpo de, langmepik an nangtum nanglang non he. Ketheklongle lang atum pulote hedi. Pu abangke bang arnam chardom bomlo, bang aning kangsam pen hedi ho. Ekdom dhup dhona pu nangchekaipo, jatpo, vang bang dopikpik, bang akhei atum mai arleng det pupe he, heloving heloving men ta vang bang dopikpik, alam abangke adim abang hedi langmeme mati, si manghu dam meme. Harlong ajo si ekdom bhari amondir do mati de. Lasi bang akhei ta vang bang dopik, nanglangthu non de, nangpaklang ponpo. Jo, langmepik la angsong pen nangpaklang ponlo de ya. Jo. Lapen laso adim along hedi la kaharnupik ason longdang arlo angkep hedi. Phirmeme lapen ingtingpik arlo an he checharche. Jo, ingting thur khangjang. Jo, phirmeme langtha. Jo. Invet ke kedam ta haihe he. Anta nijirpo atum si dampo hedi. Jo, langtha. Non labangke hedi. Jo, lang athak ta asarnung anta harlong angse. Lake, oh, longdang angsong kachilun anta di longle do, longle kedo adim si hedi. Hadak si arnam kepalon non, mondir do hadak si hedi, jo langtha. Angsong si lo de. Abang ke langtha jo, arnam chardom atum dopik, nangpaklang ponpo de. Hala nephi atum anta hedi, sop arnam kachardom atum angse lo, kevang atum angse sese lo. Jo, langtha. Jo, arleng dopik pini ta hedi, monit vang bang dopik. Lasi nangtum ta ninghang atum pulote hedi, hirjume nangchehangji aphan pulote vang tame laso mondir along hedi. Lapen neli location nangthandunji konama pu seta vangvepin atum aphan pu seta hedi, jo langtha. Jo, monit ke-ong so kali pini ta he. Te laso mondir vang pulote ajo pen choche junje pin pensi di, pokhali pensi vang nang, adap lang chingnu chingthi et pensi, alam abangke ingthirpik mati adim hedi. Arnam along vang pulote, jo. Non abang hedi, non atum hedi. Mane arnam chardom ejar pen di ta hedi, hona chekokdun hedi arnam along. Mane hirjume kachehangdun lahen, hining arlo pen kopima kehang meme ason an chehangdunlo arnam athengno hedi. Si nanglitum ta vang tame, adim langmesen, ekdom nangning ingthir pen hedi. Vang tame, kardom non ta ili, ara Karbi atum si kardom he, adim ta. Nanglangdun mo de. Selo puta. Jo. Harlong bhari bhari harlong jo di, theklonglo ke di. Jo, phirmeme harlong ke. Jo, thor rang ta. Jo. Step step bonai dal he, longdang arlo si jo. Adim bi-o anta chingkep dorver chot jo. Ho, aphrangsi abangke kardom abang si dolo he. Jo, theklonglo di, harlong kethe the he. Jo. Arleng dopik hedi. Om Mangalam, Mangalam, Mangale, Mangale, Bhagavan, Bhagavan, Sri Hari, Sri Hari, Vishnu, Vishnu, Vasu, Vasu, Deva, Deva, Nama, Nama. Om, Om Mangalam, Mangalam, Brahma, Brahma, Deva, Deva, Vatsaha, Vatsaha. Om, Om, Mangalam, Mangalam, Shivo, Shivo, Shankaram, Shankaram, Mangalam, Mangalam, Sergam, Sergam, Bhogam, Bhogam. Om, Om, Shanti, Shanti, Sanaya, Sanaya, Nama, Nama. Om, Om, Shri Shri, Shri Shri, Ram Ganeshwai, Ram Ganeshwai, Maha, Maha, Pushpa, Pushpa, Pushpanjali, Pushpanjali, Pushpasya, Pushpasya, Ganeshwai, Ganeshwai, Nama, Nama. Aisha, Aisha, Deepa, Deepa, Aisha, Aisha, Dhupa, Dhupa, Aisha, Aisha, Chandana, Sana, Sana, Ganeshwai. Abang hedi, arnam ardom tang ala de, pare hong nai tet lo hani so mati di. Ingni theke cheven bom, do bom lo, pusi jui bom lo ya. Paningning dalo alam abang ke arnam alongsi vang ma hedi. Ekdom i ta dolo, kelak ta do-et lo jo. Ko-an kangtui si nangkarlu mati jo. Ho, arum lang tha hem tu ke. Chi, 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 ve ketheklong hedi. Vachat pen dai. Jo, lang tha. Avi kelang me so kali. Lang tha. Jo. Penang, an ke si char-et lo adim he kangtui ong hedi. Jo, harlong te harlong lo, harlong thengpi thengphrang angste. Kedam hedi, ining sampik anta hadak adim le rok hedi, arnam alongsi kedam binang mati. Maning sampikpik. Jo, paklang pon pade harlong angste lo pirthe pen jo. La kathaksi lo de, la non ne nangpaklang pon bom adim ke di, non ne kedo adim ke la kathaksi hot chilun lo de. Jo, lang tha. Phere meme di. Lakpik anta. Ho, arum nangkarlu ke ha. Jo. Harlong ta harlong lo don atum jo. Theklong lo ke di. Jo. Kevang along atum ta do tahai po he. Sitame kevang longle atum aphan pusitame nangpaklang ponlo hedi. Jo, nanglitum ta vang pusitame hedi, vang ode mo adim. Konat pon, konat ma pusitame heloving heloving pen vang atum pulote neliphan contact ra. Nang arju tame konatlo adim pulote neli nangthandunji. Harlong ta harlong lo jo. Ekengso lapo. Penap dak thegen ta. Tang pikpik atum ke ekdom kapon jet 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 le ya. Lakdun laplo ne bang thuke. Kai arlu le mati di. Keng ta so laplo. Sang pon bom, arlu pon bom lo ta, netum ta he. Kedam kevang monit dopik. Dam bom vang bom lo. Aning achingsam atum ajahak atum kevang, kevang akam kechun pen. Pini arnam aphan hedi kachechak tekang ahormu hedi nangchethon un-et dolo. Pini prosad pusita ma kopipi ma alangtum kachechak hedi mo kam chundet nangthonpo pu atum he. Mo arnisi vangthupo pu kachechak chak atum ta hedi. Kevang vang dolo ning angsam nangchipipi atum he. Jo, ha gate ta lang tha. Harlong si ya. Jo, angthor hedi ya. Phere meme di. Jo. Thepik adim hen ta dak arlu lut chok te jo, laso adim along bang he lang tha. Thepik jo, paklang man pade jo.